Embaixadór Indonézia iha Timor-Leste, Okto Dorinus, deklara, Parlamentu Indonézia preparadu simu vizita Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Guterres. Embaixadór Indonézia iha Timor-Leste, Okto Dorinus, hala'o audiénsia ho Prezidente Parlamentu Nasionál, Aniceto Guterres, ho komitiva ne'ebé sei hala'o viajen ba Indonézia iha loron 19 to'o loron 26 fulan Agostu tinan ne'e. Okto Dorinus informa, Parlamentu Nasionál sente kontente simu delegasaun Prezidente Parlamentu Nasionál, Aniceto Guterres, ho nia komitiva, hodi ko'alia kona-ba asuntu bilaterál entre Indonézia ho Timor-Leste. Pertemuan kami lebih kepada persiapan kunjungan Bapak Ketua Parlemen dan rombongan ke Jakarta yang akan direncanakan besok berangkat. Dan kami di Jakarta sudah mempersiapkan semua kunjungan Bapak Parlemen dan rombongan, Bapak Ketua Parlemen. Kami senang atas rencana kunjungan besok karena bulan Juli kemarin telah ada kunjungan dari pemerintah, yaitu Presiden. Jadi, di level pemerintah, Presiden sudah berkunjung, ada kunjungan kenegaraan ke Bapak Presiden Jokowi, dilanjut dengan ada kunjungan dari parlemen. Jadi, antara pemerintah dan parlemen, dua-duanya kita kuatkan hubungan bilateralnya. Durante vizita, Prezidente Parlamentu Nasionál iha Indonézia sei atualiza akordu entre rai rua ne'ebé asina husi Governu Timor-Leste ho Indonézia iha vizita Prezidente Repúblika José Ramos Horta foin lalais ne'e. Aleinde ne'e, Parlamentu Indonézia hakarak hatene prosesu Parlamentu Timor-Leste ratifika dokumentu Fraternidade Umana ne'ebé asina husi Papa Francisco no líder musulmanu sai dokumentu nasionál ba Estadu Timor-Leste. Timóteo Gusmão, Agostinho Neno, RTTL. Hai, telespetadores atu hetan informasaun atuais no faktuais, keta haluha inskreve no hanehan butaun notifikasaun, hodi fó komentáriu no fahe tutan ba média seluk.